Iḍelli yella-d yiwen unejmuɛ beddemma, neɣ une AGEX, une assemblée générale extraordinaire n CSA. Donc, mbeɛd mi tfuk temlilit akini, l'AGEX akini n CSA, bac ad heggin la convention gar CSA akked la SSPA, ɣef wayen yeɛnan, akken t-id-yessefhem Ayt Mulud di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, yenna-d mkul aseggas i d-tili la convention akini, anda ad msefhamen ɣef l'utilisation n logo n la JSK, les couleurs n la JSK, la contrepartie, acḥal ad tefk la SSPA JSK i le CSA, voilà, winna-d d timlilit ideg d-yeḥḍer le commissaire aux comptes, i d-yesfehmen amek tarbaɛt, amek ayen yeɛnan les comptes n terbaɛt, amek ilaq ad tteddun. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna Ayt Mulud Ǧaɛfar ɣef temsalt akini, l'Assemblée Générale Extraordinaire akini i d-yeḍran. Ad s-id-nsel i Ayt Mulud Ayt Ǧaɛfar. Ayt Mulud Ǧaɛfar, surfet-iyi. Surfet-iyi, qrib i s-beddleɣ isem. Ad s-id-nsel. Am akken twalaḍ, teḍra-d une AGEX ass-agi. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ. Ad s-id-nɛiwed. Ad s-id-nɛiwed. Voilà. Di tazwara, azul merra fell-awen. Am akken twalaḍ, teḍra-d une AGEX ass-agi du CSA. Donc, c'est une AGEX qui a porté sur, donc, bien sûr, la rédaction de la convention qui lie entre le CSA et la SSPA. Yeɛni, d yiwet la convention i nxeddem yal aseggas, nxeddem une convention am tagi, wakken, yeɛni, c'est une convention qui accompagne le dossier d'engagement n terbaɛt n ddabex uḍar à la fédération de football. Donc, c'est un document i yettwaxedmen yal aseggas. Voilà, tura le contenu, bien sûr, le contenu, ben, le contenu de la convention, yettmeslay-d ɣef l'utilisation du logo, yettmeslay-d ɣef les couleurs du club, yettmeslay-d, donc, ɣef la contrepartie, yeɛni, yellan, c'est-à-dire en contrepartie, d acu ad d-terbeḥ le CSA di la convention. Ɣef wannect-agi akk i nehder, daɣen, tettunefk-aɣ tagnit i wakken, yeɛni, ad iḥḍer yid-neɣ le commissaire aux comptes, nehder, yessefhem i l'assemblée, il y a eu des notions, il y a eu beaucoup plus un cours sur la comptabilité en général, l'importance d'avoir une comptabilité à partie double au niveau d'un CSA, la gestion du patrimoine, et cetera. Donc, on a sensibilisé beaucoup plus, donc, les membres de l'Assemblée générale. Voilà. Donc, c'est une opération normale, c'est quelque chose de particulier. Anejmuɛ-agi yettwaxedmen ass-agi di lbiru-agi la SSPA. Voilà, donc, d acu i d-yenna Ayt Mulud, le président, aselway n le CSA. CSA, akken teẓram, c'est une partie de la JSK. Le CSA, c'est le club sportif amateur. Netta i yellan majoritaire tura, Mobilis ad yuɣal d netta, imi ara d-yekcem, justement, mazal ur d-iban ara kra ɣef temsalt-nni, mais ɛla ḥsab les échos i d-yettawḍen sya u sya, qqaren-ak c'est une question de procédure, c'est kra n wussan kan ad d-ibin, ad d-tuɣal, ad tuɣal Mobilis, nettat ara yeṭṭfen directement tarbaɛt n la JSK. Les procédures.